Azul, azul fell-awen, imdukal, timdukal, wid i ɣ-iṭṭafaren akk di les réseaux. Ssarameɣ bxir akk i tellam. Donc, xedmeɣ-d la vidéo-agi-ni spécialement i wid akk i d-issutren amek i xeddmen le réglage akken xedmeɣ i umundul-agi-inu, d win umi qqaren le réglage cayb u cbab, neɣ vocalisé, neɣ croisé, yal yiwen amek i d as-iqqar. Donc, ṭṭfret-d yid-i s ttawil, ad wen-d-sfehmeɣ amek i yettmagga le réglage-agi. Donc, uqbel akkit ad neɛreḍ ad nmunti lexyuḍ-agi-ni deg umundul, lḥaǧa tamenzut mi nruḥ ad d-naɣ lexyuḍ di tḥanut les instruments, ad d-nawi une série n 10 cordes, u ad d-nernu daɣen-nni la première corde au mandol de plus, et la première corde la guitare. Donc, qui veut dire le do n umundul et le mi n tgiṭart. Dɣa mi d-newweḍ ɣer l'étape anda ad nmunti les cordes, donc la première corde-nneɣ, qui est le do, donc ad tent-nmunti i snat lwaḥid, ad d-iffeɣ le même son. Mi d-newweḍ ɣer wigi nniḍen, yal la corde ad nmunti yiwet yiwet, donc le sol, le ré, le la et le mi. Wid i t-issexdamen daɣen d lǧewwab d ré neɣ d sol. Ad nmunti akk yiwet yiwet. Mi d-newweḍ ar watmaten-nni ara nmunti akken, deg wis sin-agi-ni ad d-nerfed la corde-nni i d-nuɣ akkenni, le mi n tgiṭart, ad tt-nmunti ar dagi, ad tt-nernu d tis snat zdat le sol. Mi d-newweḍ ar le ré, ad d-neddem la corde-nni nniḍen zzyada i d-nuɣ akkenni, qui est le do, la première corde n umundul, ad tt-nmunti da. Mi d-newweḍ ar la, ad d-neddem la corde-nni le sol tis snat i ɣ-d-iqqimen akken zzyada, ad tt-nerr ar dagini ɣer la. U leǧwab yal yiwen amek, wa iḥemmel ad yeǧǧ lxiḍ, ad yeǧǧ yiwen kan, wa yettmunti-ten i sin normal. Nekki amek i xeddmeɣ, ttaǧǧaɣ la corde-agi, xeddmeɣ-as tis snat-agi, tcayb u cbab daɣen-nni, akken ad d-ffɣent les mêmes sonorités akk. Donc tagini, ad as-nmunti le ré. Anda wigini d lexyuḍ i ɣ-d-iqqimen d zzyada di la série-nni i d-nuɣ akkenni. Ma d le réglage, mi nrigli la corde, ad neddem par exemple le sol, ad t-nrigli. Donc le mi-nni n tgiṭart i nmunti akkenni, ad as-nzegged alma yeffeɣ-d d l'octave-ines. Donc ma yella le sol-agi-ni il est sur la troisième octave, wagi ad t-nsali la quatrième octave. L'essentiel, win ur yessin ara d acu umi qqaren les octaves et tout, ad imunti wigini directement, ad irigli alma yefka-yas-d leǧwab, alma yuɣal wagi c'est une réponse, la corde-agi nniḍen. Donc j'espère que tfehmem-d yakk di la vidéo-agi-ni le concept amek i ttmuntin les cordes-agi. Daɣen win ur yefhimen ara lḥaǧa neɣ acu, ay d-yeǧǧ un commentaire sur la vidéo, wa ad t-id-sfehmeɣ en commentaire, ce n'est pas un problème.